Кыргыттар, биһиги бүгүн түргэнник хомуй уонна ахсаанын аах диэн оонньуубутун оонньуохпут сөп. Билигин мин хамаанда биэрдэхпинэ, эһиги биирдии-биирдии уҥуохтары ытыскытыгар хомуйаҕыт, былдьаспаппыт. Сөп. Бары хомуйан бүтэрдэххитинэ ахсаанын ааҕыахпыт. Ким элбэҕи, ким аҕыйаҕы хомуйбутун быһаарыахпыт. Өйдөөтүгүт? Эрэ бэлэмнэннибит. Чэ! Биирдиилээх хомуйабыт. Бүттэ? Бүттэ дии. Дьэрэ, Валерияттан саҕалаан ааҕабыт. Хастыыны хомуйбуппутун. Улаханнык. Биир, икки, Ытыскар хомуй Валерия. икки, үс, төрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12. Кэрэ Настя. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, уон үс. Сөп, кэрэ сайынын истиэххэ, хомуйбут. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11. Сөп, дьэрэ, уйгулаананы көрүөххэ, хомуйбутуй. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уон. Сөп. Дьэрэ, саамай элбэҕи ким хомуйбутуй? Валерия. Валерия да. Дьэрэ, Валерия гиэнэ хас этэ? 12. 12. Настя гиэнэ хас этэ? 13. 13. Сайына гиэнэ? 11. 11. Уйгулаана гиэнэ? Хаһай? 10. 10. Сөп. Дьэрэ, хаамай элбэҕи ким хомуйбутуй? Настя. Настя хомуйбут. Оттон саамай аҕыйаҕы ким хомуйбут эбитий? Уйгулаана. Хас этэ уйгу? Уон. Сайыына гена хаһый? 11. 11. Сайыына элбэҕи хомуйбут, Уйгулаана дуо? Сайыына. Сайыына. Хаһынан элбэҕи хомуйбутуй? Бииринэн. Бииринэн. Сөп. Кэрэ Валерия Настяттан хаһынан аҕыйаҕы хомуйбутуй? Бииринэн. Оттон Настя Уйгулаанаттан хаһынан элбэҕи хомуйбуккунуй? Уйгулаана диэн хас этэй? Уон. Уон. Үһүнэн. Үһүнэн элбэҕи саамай сөп маладьыастар. Манан оонньуубут бүттэ. Кыргыттар иһим наһаа үчүгэйдик ааҕар буолбуккут. Бииринэн элбээбитин,